بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ɓe maaki, mbela hino sellana suddiiɗo, hino daganoo mo nde o ƴettata ko haɗata mo yi'ude ƴiiƴam makko, sabu himo fokkiti hajju? Wano non kadi, si tawii ko suumayee, o faalaaka ñawlaade e suumayee on, o ƴetta ko haɗata mo yi'ude fiilayee on, haa suumayee on yawta. Ɗum ɗon on hino dagoo no karamokooɓe ɓen jantorta non. Hino dagoo ka o ƴetta ɗum, kono non yo taw hara wanaa ko wondi e lorra, wanaa ko lorrata mo. Ko ɓuri kon non, ko ɓuri moƴƴude kon, ko nde on tigi accata ɗon hara o ƴettaali hay e huunde. Yo on tigi accu ɗon hara o ƴettaali hay e huunde e sugu ɗen lekkeele, sabu ko Allaahu tagiri on tigi non, e hino himo waɗani mo ñaawoore no o yaltira e ɗin alhaaliiji ɗon fow. Si tawii o yi'ii ella on, maa ɗum fiilayee on e fewndo hajju, Lislaamu hino waɗani mo no o timminira dewal makko ngal, haray huunde e maggal mankaali. Si tawii kadi ko fewndo suumayee, hino woodi no yoɓitiroya. Awa haray ko ɓuri moƴƴude kon ko nde on tigi accitirta hoore makko no Allaahu tagiri mo non, kono wanaa yo ƴettu piiji fii haɗugol maa ɗum waylugol tabi'a mo Allaahu waɗi e makko on. Haray ko ɗum ɗoo woni ko ɓuri moƴƴude kon. Kono non ka baŋŋe dagagol, karamokooɓe ɓen maakay, on tigi si o waɗii ɗum, ba'si alaa e muuɗum. Wallaahu ta'ala a'lam. Naam, si tawii goɗɗo o yi'ii ella makko on, maa fiilayee makko on, ɓaawo nde waqtu on naatude, mbela haray on waqtu ɗon on hino waɗɗii mo nde o yoɓoyta mo, kaa waɗɗaaki, ɓay tun o tawaaka mo haa o timmi? Masala hino ɗon ka ganndal usulul fiqh, ɓe inna waqtu ko honɗum waɗɗorte, honɗum waɗɗorta? Ko arannde muuɗum kaa ko sakkitoode muuɗum? Woni mo tawaama ka fuɗɗoode waqtu, o tawaaka ka sakkitoode. Si o juulaali, mbela o nanngitirte? Kay, si en inni wondema ko arannde waqtu on woni ko dewal ngal waɗɗorta, ɗon haray o nanngitirte. Si tawii en inni ko sakkitoode waqtu on woni ko dewal ngal waɗɗorta, ɗon o nanngitortaake, sabu o tawaaka sakkitoode waqtu on. Kono non ko selli kon, wondema on tigi si o tawaama tun seeɗa e waqtu on, haray o yamiraama yo o rewu Allaahu, yo o waɗu kon ko waɗetee on waqtu ɗon, haray o yoɓoyay on waqtu e nden julde nde waqtu on woni e muuɗum ɗon. Si tawii o tawaama seeɗa e fanaa on, on tuma o fiilike, haray yo anndu on fanaa ɗon o yoɓoyay mo. Ɓay tun embere ka o rewaynoo, ka o juulaynoo, o tawaama ɗum ɗon e nder waqtu on, faqad tawajjaha alayhi al-khitaabu. Allaahu waɗii ɗin maandeeji ɗon. Si tawii naange fewndorii nii, haray yo on tigi juulu fanaa. Kanko le o tawaama embere ɗon, haray wa'i wa tawi Allaahu wi'anii mo, awa juulu fanaa, ɓay waqtu on naatii. Awa ɗon on o yoɓay nden julde ɗon, hay si tawii wondema o fiilike adii waqtu on yaltude. Wallaahu ta'ala a'lam. Boobo si tawii jibinaama, o feƴƴinii adii balɗe 7, mbela o hirsante dammol kon fii innde boobo nden, kaa o hirsantaake adii balɗe 7? Haray ko ɗon joomiraaɓe ganndal ɓen lurrata. Kono si tawii o timminii balɗe 7, ɗum ɗon haray o hirsante, sabu non hewtii ka o hirsani ka sariya on hatti ɗon, balɗe 7 on. Kono si tawii ko adii ɗum, mbela o hirsante kaa o hirsantaake, hiɓe lurri e on masala ɗon. Woɓɓe innay, haray ko honɗum woni sababu hibbugol ɗan ƴiiƴan ɗon? Ko yettugol neema Allaahu on ɓay o arsiki on tigi ɓiɗɗo on, kaa ko si tawii ɓiɗɗo on timminii ñalaande jeeɗiɗaɓere nden, ko ɗum ɗoo woni sababu hibbugol ndiyan ƴiiƴan ɗan? Si en innii haray ko yettirgol Allaahu neema ɓiɗɗo on, ɓay o arsiki on tigi on ɓiɗɗo ɗon, hay si tawii o feƴƴinii adii balɗe 7 ɗin on, balɗe 7 ɗen, haray en innay neema on heɓike. Allaahu arsiki on tigi ɓiɗɗo on, wonde kala o ƴettitii mo, kono sababu waɗɗinirɗo hibbugol ƴiiƴan ɗan heɓike, woni jibingol ngol, awa haray o hibbanay mo, hay si tawii o feƴƴinii adii 7 on. Si en innii non haray tuzbahu anhu yawma sabi'ihi, ko ñande 7 on, ko ɗum ɗoo woni ko waɗɗinta hibbugol ƴiiƴan ɗan, e hino le oo ɗoo hewtaali 7, awa haray ɗon o hibbantaake ƴiiƴan ɗan. Wonde kala karamokooɓe ɓen hiɓe lurri wurin ka lasli, hirsugol dammol kol ko ko waɗɗii kaa waɗɗaaki. Kono non si tawii en innii hino waɗɗii, maa ɗum sunna on ko fii yettugol neema on, kaa ko timmingol balɗe 7 on, hara hiɓe lurri e muuɗum, ko ɓuri kon non hawrude ko nde on tigi hibbata ƴiiƴan ɗan. Wallaahu ta'ala a'lam. On tigi si tawii ɗum ɗon heɓii mo, kono jaabornoɗen e ngal lanndal aranal, ɓay tun o tawaama waqtu on. Hay si tawii o fuɗɗike juulude, ɓay tun o timminaali julde nden, awa haray nden julde ɗon on hinde waɗɗii mo. Ko si tawii o juulino haa o gaynii farilla on si ari, innen kanko o tottii ko waɗɗii mo kon. Kono ɓay tun o tottaali hari farilla julde nden ɗon, ɗum ɗon ari bonnitii mo julde nden, awa haray o yoɓitoyay nde ɓaawo nde o laaɓi. Wallahu ta'ala a'lam. Goɗɗo si tawii laaɓi e fiilayee muuɗum on, ƴiiƴan ɗan artanii mo ɓaawo yontere, haray ko honɗum woni ñaawoore ɗan ƴiiƴan ɗon? Haray kono janngirnoɗen ka darsu non, on tigi, si o timminiino aada makko on, hara o timminiino balɗe jeeɗiɗi makko ɗe woowi fiilaade ɗen, si tawii ko ɗum o woowi fiilaade, ƴiiƴan artoyii ɓaawo nde o laaɓi, o jogitotaako ɗan goɗɗum. Kono non si tawii haray hakkunde ɗan ƴiiƴan ɗon, hakkunde ɗan ƴiiƴan kesan ɗon e ko o laaɓaynoo ɓurii balɗe 15, maa ɗum timmi balɗe 15 ɗon, haray ko fiilayee keso o jogitotoo. Kono si tawii ko yontere woni hakkunde o laaɓude e hino le ñalaaɗe aada makko on ɗen timmii hari, o timminii jeeɗiɗi on, o jooɗike yontere, ƴiiƴan artii kadi, ɗan ƴiiƴan ɗon o jogitoto ko ƴiiƴan nawnaare, ƴiiƴan bonɗan, wanaa ƴiiƴan fiilayee. Kono si tawii o jooɗinoke balɗe 15 timmuɗe tis, himo laaɓi, ƴiiƴan artoyi, haray ɗan artuɗan ɗon ko fiilayee o limanta ɗan. Sabu non, aqallu tuhri no joofonoɗen naanen non, ko balɗe 15, ɗum ɗo woni feccere lewru. Haray ko wano non on tigi gerdata ɗon. No ɓe lanndori ɗoo ni, ɗan ƴiiƴan arɗan ɓaawo yontere, wanaa ƴiiƴan fiilayee. Sabu non timmaali balɗe 15 ko o yi'iti ɗan. Kono non bi sharti yo taw hara o timminiino aada makko on ɗan. Si tawii aada on timmaano, ko balɗe jeeɗiɗi o woowi yi'ude, o yi'i balɗe jowi, ƴiiƴan ɗan taƴondiri yontere, artoyi kadi balɗe ɗiɗi, haray ɗen ɗon on o tokkindiray ɗe ko feƴƴunoo kon, o timmintinoo balɗe jeeɗiɗi makko ɗen. Kono si tawii hari o timminino aada makko on, artoyi ɓaawo muɗum, haray no jantornoɗen non, o jogitataako ɗum ɗon ƴiiƴan fiilayee, ko ƴiiƴan bonɗan limetee. Wallahu ta'ala a'lam. Si tawii suddiiɗo hino yiidude e moodi muɗum, kisan fiilayee makko on ari e on saa'i ɗon, haray ko yamirtee ko yo ɓe sertu ɗon e ɗon, haray wanaa yo ɓe duumo e ko ɓe woni e muɗum kon. Sabu non, hino harmina ka on tigi wondata e moodi muɗum, maa ɗum suddiiɗo muɗum, hara ɗan ƴiiƴan hino e yaltude. Haray on tigi, ka o so'i wondema ɗan yaltude ɗon, ko ɗon ɓe woni ko ɓe immotoo. Haray ɗon on haa o laaɓoya, haa o lootoyoo, dagantaako ɓe ka ɓe yiitida kadi. Kono non, si tawii haray ko adii ɓe yiidude non, ƴiiƴan ɗan fuɗɗiɗo non, haɗen anndi o fuɗɗataako. Kono ɓay haray ɓe fuɗɗike, si tawii ɓe yi'ii ɗum ɗon on, ɓe yaafante embere ko ɓe heɓori kon e muɗum, kono non ko bee ɓe immoo gila ka ɓe so'i wondema ƴiiƴan ɗan no yaltude ɗon. Wallahu ta'ala a'lam. Ko honɗum woni ko ɗuɗɗinta dumunne yi'ugol ƴiiƴan ɗan? On tigi hara ko balɗe 60 yi'ata, ɓeyɗa kañum ko 40. Haray ko fii haray climat on hino wuli, ka haray ko fii hino ɓuuɓi? Haray ngon senngo ɗon on, mi waawataa innude ko o climat ɗoo woni ko battinta. Hara ko ɓuuɓugol ngol maa ko wulugol ngol. Kono non cernooɓe ɓen ɓe jantoto wondema climat on hino battina ka yaawugol. Si en inni ko wulugol ngol, e hino le Madiina ton, ko climat wulɗo ɓuri ɗuuɗude ton fewndo ɗon. Mi anndaa non zamaanu on tuma. Kono non fewndo ɗon ko climat wulɗo ɓuri ɗuuɗude ton. Haray e zamaanu hannde, mbela suddiiɓe ɓen ko ƴiiƴan ɗan duumanto ɓe haa 60, ka duumataako? Ɗum ɗon on mi anndaa wonandema wuuruɓe ton ɓen tun. Si tawii non kadi ko teliren ka meɗen ga, ɗum ɗon on dey ko ɓura gollitireede kon ko 60 on, no mi sikkiri non. Haray balɗe 60 on, ƴiiƴan ɗan hiɗan kontina hara non taƴondiraali haa timma balɗe 60 maa haa ɓura dow balɗe 40 on. Ɗum ɗon on hino waɗa e ɗii nokkeeli meɗen ga. Haray non ko honɗum woni ko senndindirta tigi? Haray on tigi si tawii mo e climat wulɗo, ko ɗon ɗo woni ko junnata ɗum ne on, kaa ko ɗum ɗo woni ko raɓɓinɗinta? Haray mi anndaa tigi tigi on. Kono non ceernooɓe ɓen ɓe innay kilimaaji ɗin hiɗi waɗa batte e sugu ɗi alhaaliiji ɗoo, maa ɗun ka yaawugol yottagol. Goɗɗo himo yaawa yi'ude fiilayee makko on sabu kilimaa ka o woni e muuɗun. Woɓɓe goo wona haa toowa e duuɓi si tawii ɓe yi'a e fiilayee maɓɓe. Haray ɗun ɗon kadi non, si en jantorii non, naa wonndema ko ɓe fow. Haalaatji haray hino ton, woɓɓe taway ɓe, ɗun ɗon yahaali e maɓɓe. Hiɗen yi'a ɗoo e nokku suddiiɓe seeɗaaɓe tawa, si tawii ɓe heɓii duuɓi 12, 13, mo yi'ii ɓe taway ɓen ɗon on ɓe wonii mokobaaɓe, ɓe toowii e darnde e ko wa'itata non. Woɓɓe kañun yahay haa duuɓi 15, haray hino wa'i haa jooni wa paykun. Haray sugu ɗun ɗon on, karamokooɓe ɓen ko ɓe maakata ko wonndema kilimaaji ɗin hiɗi battina e ɗii dumunneeji ɗoo. Wonnde kala non oo masala ɗoo ka 40 e ka 60, en jantorii mo ni ko honɗun waɗi si tawii ɓe lurri e sugu ɗii alhaaliiji ɗoo, ko ɓay haray ɓe rutti ɗun ɗon e aadaaji ɗin. Ɓee ɗoo ɓe yi'ii wonndema buy e suddiiɓe ɓen, ƴiiƴan ɗan hino jokkondirana ɓe 60. Ɓe inni awa haray ko ɗun ɗoo woni ko ɓe waawata jogitaade. Ɓe waawataa taƴindirde hakkunde ɗun ɗon on, ɓe na ko ɗun ɗoo woni ɓesngo, ɗun ɗaa wanaa ɓesngo. Ɓe inni haray ko ko ɓe yi'i kon ɓe waawata ɲaawude. Ummu Atiya radiyallahu anha, Ummu Salamata radiyallahu anha jantike wonndema ɓe jooɗotono balɗe 40. Haray mbela ɓaawo ɗen balɗe 40 ɗon, ƴiiƴan ɗan kontinayno, kono ɓe inna ɓay tun kamɓe timmi 40 ɓe dartoto, wonndema ɓe jogitoto hoore maɓɓe, awa ko ɓe laaɓuɓe jooni, ɓay timmi 40. Kaa kamɓe si timmi 40 tun hari ɓe laaɓii haray, ƴiiƴan ɗan kontintaano. Haray sugu ɗin piiji, ɓay haray hiɗi luggi seeɗa, binndi ɗi laɓɓinaali goɗɗun e muuɗun, ɗun waɗi si tawii karamokooɓe ɓen ɓe rutta ɗun ɗon e ko ɓe yi'i kon hino woni e suddiiɓe ɓen. Hiɓe anndi wonndema suddiiɗo, si tawii jibinii hino yi'a ƴiiƴan. Dumunne on non ko hombo? Haray woɓɓe hino mahoo e hadiise Ummu Atiya on radiyallahu anha, inna ko balɗe 40 tun. Ɗun ɗon woɓɓe no mahora non. Ɓe na kala ko ɓeyditii ɗon ko damu istihaadatin. Woɓɓe no jogitora non. Kono non, wano Maalikiyankooɓe ɓen ɗoo, kamɓe ɓe ndaaru ɓe tawi, hino woodi e nokkeeli tawayɗi suddiiɓe ɓen, ɓe haadataa e 40, so no ɓe kontinay. Awa haray ɓe inna ɓe waawataa happude 40 on tun, e hino le ɓe yi'aali maaku e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam happungu 40 tun. E hino le oo hadis ɗaa kadi haray on ihtimaal hino ɗon. Hino waawi wonde ɓee ɗaa hari si ɓe timminino 40 on ɓe laaɓi. Hino waawi wonde kadi ɓe timminayno, si tawii goɗɗun ɓeyditike ɗon ɓe inna kamɓe ɗun ɗon wonaa fiilayee. Ɓay haray ko muhtamil, ɓe yi'ii le ɗun ɗoo hino waɗde, ɓe jogitii e ko woni e waɗde kon, ɓay binndi laɓɓinaali pos, yo on tigi jogito ɗun ɗoo tun maa ɗun ɗaa. Wallahu ta'ala a'lam. Ceerno ɓen no ɓe jantorta non ko wondema si on tigi o laaɓi ɲallal ngal, haray ɗon on ko ɲaawoore laaɓuɗo o jogotoo. Jooni non mbela ko gila ka fuɗɗoode ɲallal o innata o laaɓi ɓay o yi'aali goɗɗun, kaa o accay haa ɲallal ngal timma? Mi maanditaaki sensitirɓe non. Kono non, wano woɓɓe goo, no ardi non ka Al-Mughni li Ibni Qudamata rahimahullah, ɓe janto haray ko ndaaretee kon, ko si tawii ɲallal ngal timmi. Ɲallal ngal si timmi, ko ngal ɗon kontetee wondema o laaɓii e maggal. Jooni non kanko o habboto haa ngal timma si tawii o juula, kaa himo waawi juulude gila ka ngal fuɗɗii. Si tawii ngal timmoyii, o annda o haray o juuli. Si tawii ngal timmaali, o annda o haray ko o juulunoo kon sellaano, ko e fiilayee o juuli. Haray ɗun ɗon on mi maanditaaki ka mi hawrondiri sensitirɓe non masala on. Wallahu ta'ala a'lam. Lanndal aranal ngal woni si goɗɗo conci makko wondi e soɓe. Hiɗen anndi le himo yamiraa lootugol soɓe on, itta mo ka ɓanndu makko e ka conci makko e ka nokku ka o juulata ɗon. Jooni o waawaali ittude ɗon waktu on e hino le o yaltay woni, si o juulidi e ɗin conci ɗon, mbela o fuɗɗitoyto julde nden? Mbela o yoɓitoyay nde? Kaa o fillitoytaako nde? Haray no gasa wona e ɗi darsuuji ɗo janti ɗen, gasa darsuuji Ar-Risala ɗo, ɗum ɗon jantaama. Hiɓe lurri ka ittugol soɓe ɗon e ɗin nokkeeli, mbela koko waɗɗii, kaa ko sunna tentinaaɗo. Woɓɓe inna haray ko sunna tentinaaɗo. Ko ɗum firti on tigi si o juulidi e on soɓe ɗon ka conci makko, haray julde makko nden hinde selli. Ɗum ɗon bonnaali mo julde. Woɓɓe no wi'ira non. Woɓɓe inna bal hino waɗɗii nde o ittata soɓe on. Ɓe innooɓe ko sunna tentinaaɗo, ɓe dallinoray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe juulaynoo Makka, nde wonde heeferaaɓe ɓen ara ƴetta soɓe fawa e dow maɓɓe, ɓe kontina julde maɓɓe, ɓe fillitotonoo ko. En si tawii ɗum ɗon no bonnayno julde nden, awa ɓe yahayno ɓe fillitoo nden julde nden. Wano non kadi fewndo ɓe juulidaynoo e paɗe maɓɓe ɗen, haa Jibril ari wahini e maɓɓe wondema hiɓe wondi e soɓe, ɓe soli ɗe, ɓe fuɗɗitaaki julde nden e baa. Ɓeyna ɗum ɗon fof hino tindini, awa haray ittugol soɓe on wanaa wondema koko waɗɗii, bal ko sunna tentinaaɗo. On tigi si tawii o juulidii e muɗum, haray julde makko nden hinde selli. Ɓeya inna, bal hino waɗɗii ka on tigi itta soɓe on, sabu non daliilji wa siyaabaka fa tahhir e ko nannditata e muɗum. Haray ɓen ɗon non ɓe inna, si tawii en innii hino waɗɗii, ko e sartiiji. Ɓe inna go'o yo taw hara on tigi hino annditi. On tigi hino waawi ittude kadi. Wonaa wondema ko soɓe notiiɗo o waawataa mo lootude, walaa ko o ittira mo. Taw semmita ɗon, hara waktu on hino yaaji. Hara himo waawi ittude soɓe on, juula hara waktu on yaltaali. Haray ko ɗin sartiiji ɗon tati waɗɗinirte ittugol soɓe on e dolokke on. Kono si tawii himo anndi, si o innii o lootay ɗoo o soɓe, hino waktu on faaɗiino, ko hetti fii juulugol ngol, o ari o fuɗɗike juulude tun, o yi'ii soɓe on. O anndi wondema si o yehii e fii lootugol soɓe on, waktu on yaltay hara o heɓaali mo, ɓen ne haray ɗum ɗon on, o juuliday e on dolokke wonduɗo e on soɓe ɗon. Haray ko e sugu ɗum ɗon jooma Salma Salik rahimahullah joopi, o wi'i, "Hal sunnatun izalatu najasati aw wajibun ma'a zikriha wal qudrati fi sa'ati al waqti anil musalli wa thawbi aw ma massa min mahalli?" Wondema mbela ko sunna ittugol soɓe on, non ko konngol. Aw wajibun, ka hino waɗɗii, si tawi non no waɗɗii, haray ko ma'a zikriha wal qudrati fi sa'ati al waqti. Haray ɗin sartiiji ɗon tati, ko non woni no ɓe jantorta non. Haray no lanndorɗon ɗoo ni, oo ɗoo si tawii o waawaali ittude soɓe on, e oo dumunne ɗoo, o anndi si o ittii o tawataake waktu on, haray o juuliday e muɗum, o fillitoytaako kadi julde nden. Kono non si tawii o juulidiino e makko sabu yejjitugol, o annditoyii jooni waktu on yaltaali tawo, kamɓe ɓe innay yu'iidu istihbaaban e nder waktu on. Kono si tawii waktu on yaltii, haray laa yu'iidu. Haray ko non woni no ɓe jantorta. Ko woni tun en wattanay ɗoo yille e toɓɓere goo, oo ɗoo ko mo anndaano, maa ɗum tawayɗo welsindaaki fii lootugol soɓe on. Si tawii non on tigi no anndi wondema dolokke on ko tuununooɗo, maa ɗum tapi on ko tuununooɗo, o raɓɓinɗinike ɗon haa o hewtii ka o juula, o lootaali hari, en innataa mo ɗon waktu on faaɗi. Sabu non ko kanko woni ko raɓɓinɗini haa waktu on hewti ɗoo, o lootaali soɓe on. Haray naa sugu oo ɗoo wonɗen wowlude e muɗum. Al muqassiru yu'akhadhu bi tabi'ati taqsiri. Haray on tigi o nanngitirte ko raɓɓinɗiniri kon. Haray sugu on ɗon on, tawi o juuli ɗum ɗon, o fillitoyto kadi. Sabu non, ko kanko woni ko néglige haa ɗum ɗon wa'iri non. Binaan ala hadith, "Waylun lil a'qabi minan nar." Ɓee ɗaa ɓe salligike, ɓe wattanaali li haa goɗɗum ɓuuɓaali e koyɗe maɓɓe ɗen. Sabu welsindaare maɓɓe, e hino le ɓe nanngitiraama ɗum ɗon. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamirno oya kadi yo yahu o fuɗɗitoo, o fillitoo salligi on, o juulita. Sabu non ɓe yi'u waadere ka koyngal makko. On tigi innataa hari wattanaali li maa ɗum yi'aali maa anndaali. Sabu non ko kanko haanunoo ndaarude moƴƴa hara hay huunde mankaali. Ɓay tun o raɓɓinɗinike hare o yamirte yo o yahu o fillitoo julde makko nden. Wallahu ta'ala a'lam. Fii lanndal ɗimmal ngal, alluwal suumayee, si tawii Alqur'aana firaama haa gasii, waɗugol alluwal suumayee, mi anndaa taw ko honɗun woni alluwal suumayee. Kono mooɓondirgol inna ñaamay maa ɗun ɗoo to, si tawii hara ko sugu ɗun, mi yi'aali sugu ɗun ka binndi. Hara innugol no, mi yi'aali sugu ɗun fow ka binndi. Haray kala faalaaɗo jokkude binndi ɗin, o ndaaray ko ɗi waɗi kon, on tigi waɗa. Ko newnaa kon, on tigi haaɗa ɗon. Haray si tawii Alqur'aana, hiɗen anndi ko dewal Allaahu non, janngugol Alqur'aan, maa ɗun jannugol Alqur'aan, ko ɗun ko dewal non. Si tawii ɗun ɗon hino saɗinbina ɗun ɗon, awa haray yo ndaaru si tawii o yi'ii ɗun ɗon ka binndi. Si tawii non ɗun ɗon waɗaaka sababu mooɓondirgol ñaama maa ko waytata non, haray on tigi yo woɗɗito. Si wanaa ɗun, o lanndoo annduɓe alluwal suumayee ɓen, hara hiɓe mari kadi binndi ka shari'a, wonno haray ɓe mari ka ɓe tippi. Wallahu ta'ala a'lam. Henndu si yalti e yeeso sonnaajo, e farju sonnaajo, hara wonaa ka woowi yaltirde ɗon yaltiri. Ɗum ɗon mbela hino bonnita salligi, ka bonnitataa? Haray cernooɓe ɓen ko innata bonnitay salligi, ko kon ko yalti e ɗin nokkeeli ɗiɗi, tawa hara ko ala wajhi sihha. Hara ko e dow cellal no woowiri non. Haray fii henndu ko yaltata e yeeso on, ɗum ɗon on wanaa huunde tawaynde ko anndaande hara ko ɓe fow ɗum ɗon on waɗanta. Haray ko ɗum ɗa woni ko ɓe innata ala wajhi sihhati wal i'tiyadi. Hara ɗum ɗon koko woowi. Hiɗen anndi non henndu ko yaltata e ɓaawo goo, ɗum ɗon koko woowi non, koko annda. Selluɗo no yaltire ɗum. Haray ko sugu ɗum ɗon ɓe innata firta e salligi. Goɗɗum goo non ko yaltata yeeso on tigi, hara wano henndu, ɗum ɗon on firtata salligi on tigi, no mi anndiri non ka baŋŋe binndi. Haray ko tawi yalti ka ɓaawo, ko ɗum ɗon innetee kharaja ala wajhi sihhati wal i'tiyad, ko ɗum ɗon woni ko firtata kon. Kon ɗum ɗa on haray mi maanditaaki fewndo ɗo ko innata hino firtina salligi on tigi. Wallahu ta'ala a'lam. Fii non ka fonnugol hakkunde suddiiɓe, si tawii goɗɗo e suddiiɓe ɓen torike on tigi huunde kaari, haray mbela si tawii o waɗani on tigi ɗum ɗon, hino waɗɗii mo nde o waɗanta hedditiiɓe ɓen kadi sugu muuɗum, haray ɗon en ndaaray si tawii ko haaju mo oɗa heerori, waɗi si tawii o waɗani on tigi ɗum ɗon, e hino le ɓeeɗa kadi fewnditoyiɗo e on haaju ɗum woo, on haaju ɗon woo o waɗanay mo, haray ɗon ko jogiiɗo haaju on ko on ɗo waɗante sugu ɗum ɗon. Kono non, si tawii hara oɗa o faala tun, ko sooda bagi ɗo maa ko sooda paɗe, o inna paɗe makko, on tigi awa haray on tigi yo soodan mo. E hino le, kanko gorko on himo soodannooɓe ɓe fow, oɗa kanko paɗe makko ɗen taƴi. Jooni haray mbela o soodanay oo ɗoo tun e ngal ɗoo, kaa o soodanay ɓe ɓe fow? Haray ko mi anndi kon ala muqtadal adl, e nunɗal ngal, wondema kala ko o waɗanta oo ɗoo, foti o tori mo, foti o toraaki mo, o waɗanay hedditiiɓe ɓen fow. Wano non kadi ka baŋŋe ɓiɓɓe, no ardi non ka hadis, "Ittaqullaha wa'dilu bayna awladikum." Goɗɗo ari ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni wo himo seedina ɓe o okki ɓiɗɗo makko kaariijo huunde kaari. Ɓe maakani on tigi, "A okki ɓiɓɓe maaɗa ɓen fow sugu muuɗum?" O inni, o woye. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ashhid ala hadha ghayri." E fillayee goo, "Inni la ashhadu ala jawr." Mi seeditantaako tooñe. Awa haray, tawi ɗum ɗo woni ka ɓiɓɓe, haray itti e sikke hakkunde sonnaaɓe ɓen. Kala ko o waɗani oo ɗoo, hino waɗɗii nde o waɗanta ɓee ɗaa kañum kadi. Si tawii non, e alhaaliiji goo, hara oo ɗoo o fewndike, ko o jibinɗo, masalan, maa ɗum o inni kala e mooɗon waɗuɗo huunde kaari maa hunjiiɗo huunde kaari, mi waɗanay mo hun ɗum ɗoo. Awa goɗɗo e maɓɓe gañike, haray sugu ɗum ɗon ko alhaaliiji feereeji. Kono non fii okkugol goɗɗo nii tun e maɓɓe, hara foti o tori mo maa o toraaki mo, haray non ko bee o fonna. Ɗum ɗoo woni muqtadal asli on, bee o nonda e piiji ɗin fof. Wallahu ta'ala a'lam. Mbela hino dagoo ka suddiiɗo nettinta sowagol makko ngol, wano lebbi 5, 6 maa hitaande, ka dagataako? Fii taƴugol reedu ɗum ɗon on, taƴugol jiidi ɗum ɗon koko harmi non. Donc, lirral alaa e muɗum. Ɗum ɗon hino harmi. Fii non on tigi nettingol jiidi ndin, e hino himo mari boobo kecco, mo faalaa jooni nettinde haa oo ɗoo gayna muynude, si tawii ko sugu on sababu ɗon, ɗum ɗon hino newne. Sabu non, "Wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayni kamilayni liman arada an yutimma radaa." Haray on tigi si tawii mo faalaa timminde muyningol ngol ko duuɓi 2. Haray non, si tawii on tigi sowike adii o timminde ɓen duuɓi ɗon 2, boobo kecco on o waawataa mo muyninde, sabu non ɓiraaɗan ɗan haray moƴƴanaa mo. Haray si o innii himo faalaa nettinde jiidi ndin haa on tuma, haa o gayna muyninde, si tawii ɓe fuɗɗitoo kadi, ɗum ɗon on o haɗataake, ko sababu jaɓiniiɗo non ka shari'a. Kono non si tawii ko ka laptaane woni ko ɓe jonnata mo piiji ko o nettinira jiidi ndin, ɗum ɗon en waawataa haɗude si wanaa hara lorra heɓi e muɗum. Si tawii lorrii on tigi tun, on tigi o waɗata, o ƴettataa kon ko ɓe waɗanta mo ɗon. Foti ko piqûre, maa ɗum ko comprimé, maa ko opération ko ɓe waɗanta mo, haray ɗum ɗon on, maa appareil ji, haray ɗum ɗon o waɗata, si tawii wondanii mo e lorra. Kono non si tawii wondanaali mo e lorra, haray himo newnanee. E ngon senngo ɗon, no ɓe innirta non, si o waawi ndaarude kadi fatratul aman, kanko e moodi makko, ɓe waawi eɓɓande, sabu non ɓe innay suddiiɗo yontere ɓaawo nde o fiili e yontere adii o fiilaade, ɗen jonte ɗon ɗiɗi, si tawii o yiidaama e muuɗum, ko ɓuri kon reedu heɓataako. Haray ka yontere hakkundeere, ko ɗon woni danger on, si tawii ko danger. Haray ɗon on ɓura tanƴineede ka ɓiɗɗo heɓoo. Jooni haray si o laaɓiino hannde, awa gila hannde on, nde yontere hannde on haa juma aroowo ɗoo, haray ɗum ɗon on si o yiidaama, ko hasii ko wondema reedu heɓataako ɗon. Si tawii kadi ko hannde woni ko o fiilotoo, o yiidaama adii hannde on yontere, ɗon on kadi ɓe innay reedu woowaa heɓaade e muuɗum. Ko ɗum ɗon ɓe innata fatratul aman. Si tawii ɓe waawi calculirde non kadi, haray ɗum ɗon kadi baasi alaa e muuɗum. Maa ɗum ɓe waɗi azlu, on tigi hewti ka hibbata ndiyan ɗan kanko gorko on, o ƴawni o hibbi ka yaasi. Ɗum ɗon kadi, si mo waawi jogitaade hoore makko, ɗum ɗon kadi baasi alaa e muuɗum no binndi ɗin tabintiniri non. Wano non kadi, si tawii ko poorel ko ɓe huutorta, ɗum ɗon fow haray on tigi o haɗataake si tawii himo waawi huutorde ɗum tigi. Kono non si tawii ko appareil ji ɗin maa comprimé ji e piqûre ji, yo taw hara lorra alaa e muuɗum. Sabu non kala ko lorrata on tigi o woɗɗitoto. Haray sugu ɗin sababuuji ɗon hino newnana mo woɗɗindirgol jiibi ndin. Kono si tawii ko innugol boboy koy fanɗi, mi alaa ko mi dankora koy, maa ɗum ko nii tampere ɗoo baasal, ɗum ɗon on naa kanko lanndetee ɗum. Hay kanko naa kanko woni e wurnude hoore makko. Sakko inna kanko woni e wurnude goɗɗo goo. "Nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum." Haray ko Allaahu jogii arsikeeji ɗin fof. Tawi ko fii ngonte ngo ɗon on dagantaako mo ka o woɗɗintina. Kono non si tawi ko fii muyningol ngol, ɗum ɗon himo newnani. Wallahu ta'ala a'lam. Woni haray ko onon tindini ɓee ɗoo yo ɓe yahu ɓe soodoya ɗon ka? Min e makko yaade. Ah, ko onon yaade. Haray ko onon woni ko, awa, ko onon woni ko naɓi client on. Client ko ɗum waɗi si tawii hiɓe waɗande on ɗon geɓal. Ɗon si tawii kamɓe ɓe welnanii on sabu ko on ɗon ɓe addande client kon, feere, ɗum ɗon baasi alaa e mum. Kono si tawii ko client on ɓe woni e tiirude ko ɓe jonnata on kon, ɗum ɗon on dagataako. Haray kamɓe ɓe waawi on welnande, haa oɗo de mo addande en client, ɓe ƴetta goɗɗum ɓe okka on. Kono ko jarata mbuuɗi 100, client on ari ɓe inni ko 120, fii yo ɓe ƴettu 20 on ɓe jonna on onon, ɗum ɗon on dagataako, haray on ɗaynay woni client jo on. Kono si tawii ɓe okkii on tun fii welnangol on, haray ɗum baasi alaa e mum. Wallahu ta'ala a'lam. Si tawii ɓe yaadii kamɓe ɗiɗo, yeeyoowo on e client jo on, ka yeeyoowo en gros, yoni yeeyoowo en gros on facturana sooduɗo on, client jo on, kono o yeeyira mo prix détail on. On tuma, kanko naɓuɗo client jo on woni o hettay ko différence on hakkunde détail on e en gros on. Haray ɗon julɗo janfataake, julɗo ɗaynataake. Si tawii ɓe yahii, oo ɗoo himo anndi ko en gros o woni e soodoyde, ko ɗum ɗon woni ko o yeeyete. Si wonaa hara ɓe ɗaa wi'u mo, haray hin ɗoo ko prix détail ɓe woni mo e yeeyude. Haray mo anndi ko prix détail, ko soodiraynoo nokku goo ton, ko ɗum ɗon woni ko o yeeyirte. Kono wonaa yo o yahu ka grossiste, himo anndi ɗoo de hino ɓuri hoyde hedditiiɓe ɓen. Ɓe yeeyama ɗon prix ko hedditiiɓe ɓen yeeyetee kon. Hara ɗon on ɓe ɗaynii mo. Tawi ko wano non on haray yo ɓe ɓannginan mo ko prix détail on, ko ɓee to yeeyetee kon, ko ɗum o wona yeeyde. Si wonaa ɗum, kanko yeeyayɗo détail on, o yaha o sooda marchandise makko on haa o gayna, ɓe yeeya mo kanko feere, o ara o yeeyita oɗa. Kono wonaa yo ɓe ɗayno oɗa, o sikka ko en gros o woni e soodde, hara ko détail woni mo yeeyirde. Allahu ta'ala a'lam.